Sulawesi Selatan. Pertama, pakaian untuk Mona dulu ya. Mona memakai kain sarung untuk bawahannya. Kemudian Mona memakai baju bodoh untuk atasannya. Lalu Mona memakai aksesoris kalung. Setelah itu Mona memakai gelang panjang di tangannya. Lalu Mona memakai tusuk konde di kepala sebagai hiasan rambutnya. Terakhir Mona memakai sandal selop. Selesai deh. Sekarang giliran Putu. Putu memakai celana panjang untuk bawahannya. Lalu Putu memakai baju panjang untuk atasannya. Kemudian untuk luaran bawahannya, Putu memakai kain sarung. Untuk luaran atasannya, Putu memakai baju panjang yang disebut baju bela. Lalu Putu memakai penutup kepala yang disebut pasapu. Terakhir Putu memakai sepatu selop. Selesai deh. Putu dan Mona memakai baju adat dari Sulawesi Selatan. Sampai jumpa. Halo teman-teman, subscribe di tombol merah di bawah ini ya. Like dan share juga di media sosial teman-teman. Dan satu lagi, isi komentar, usulan, atau saran juga ya. Terima kasih.